Makasih, enak sekali. Assalamualaikum. Halo semua, welcome back to Yanti Family Channel. Sebelumnya, gimana kabarnya saudara onlineku dimanapun kalian berada? Semoga sehat walafiat, tidak kekurangan sesuatu apapun. Jangan lupa bahagia dan selalu bersyukur. Nah teman-teman, ini hari ini Elsa baru aja bangun tidur, jadinya masih males. Ini belum aku kuncir karena habis keramas jadi lemir banget rambutnya. Anginnya kenceng ya sayang ya hari ini. Yuk ikutin aja keseruan kita. Ngapain aja kira-kira ya. Nah teman-teman, sekarang kita nunggu papa karena lupa kita nggak bawa tripod. Kalau mau foto, mau makan. Hari ini kita mau makan ke rumahnya mama dan dimasakin spesial. Kira-kira apa ya? Tuh, Elsa. Elsa, udah aku kuncir dua sekarang ini. Cantiknya nak. Nah sekarang ternyata Pak Adri mau ngajak jalan-jalan dulu. Anginnya kenceng sekali teman-teman. Lihat rambutnya Elsa. Rambutnya Elsa. Mana Padri? Mana Padri? Tuh, Padri di sana. Padri ganteng sekali. Ale di mana Padri? Ini kia aja. Anginnya. Kia aja. Abe kan kalau Pamol Ben. Ayo, terperkonya. ¿Cómo estás, papá? Sí, pamol Ben aku. Angin, Ya, anginnya kenceng banget. Kita jalan-jalan dulu ke belakang, ke park atau kemana? Oke, ke belakang, ke park. Iya, soalnya anak-anak kalau weekend gini, apalagi hari libur gini, maunya ke park dulu baru makan karena masih terlalu awal untuk makan siang. Anginnya. Nah ini cuma di belakang rumah mama kita mainnya. Ya sayang ya? Iya. Nggak dingin apa sayang? Pakai pendek? Kayak gini. Nggak begitu dingin. Ya di matahari panas, adik. No, semliwir. Panas sekali. Semliwing tuh ke sana ya. Sepatunya Kenapa jatuh. nggak bilang Elsa? Kenapa nggak bilang? Sepatunya ceplok. Ceplok. Gimana? Masih malu sama Padri. Oke. Main-main di sana. Sini Elsa, sini. Yeah. Oh. Masih malu sama Padri. Ora gelem. Ora gelem. Sini. Hey. Soalnya lumayan lama ya nggak ketemu. Ya nggak lama sih, paling cuma 10 harian. Tapi kemarin itu cuma mampir sebentar aja. Jadi belum sempat gendong-gendong. Ketemu lagi sekarang. Nah, Elsa mau mainan sayang, sekarang. Mau mainan sendiri. Udah nggak marah sekarang. Kamu mau aku bantu? Mau kemana? Mau kemana? Mau turun. Mau turun? Halo Alek. Bahagia itu sederhana tuh teman-teman ya. Begini aja sudah bahagia. Pak di sana ngobrol sama Erik. Awas. Ayo. Lihat. Lihat langsung sembunyi, lihat Padrinya. Elsa, ini Mama Padri. Ini. Ini. No. Perché Elsa? Mama Padri, va. Ini Mama Padri, va. Chic. No, vero? Senti, vero? Senti, ciò, vero?
Apa tadi? Jin. Kenapa Nggak mau. sekarang begitu? Kenapa begitu? Lihat, pokoknya nyawa jabrut. Kenapa begitu? Male. Male. Lihat. Lagi. Patri sedih lah kamu nggak mau sayang. Nah, makan burung. Oh, takut. Mira. Eh. Takut Elsa. Biasanya dikejar. Sekarang ngalem. Andiamo un pochetto, eh? Nena bolit. Sì. Ere. Elsa basah? Enggak. Sekarang ini Dede teman-teman. Elsa hari ini nggak tahu kenapa dia lumayan rewel. Alex, sini. Lumayan rewel Satu. anak mama. Satu, oke. Soalnya Sini. tidur cuma sebentar sayang, kurang cukup jadinya kayak Ya, mager gitu loh. Oh yo. Wuih. Kenapa kayak gini, Elsa? Masih belum Cukup tidur. cukup tidur. Tidak cukup Belum tidur. Cukup tidur. Ya. Tidak cukup tidur. Ya. Jadinya marah. Bismillahirrahmanirrahim. Sini, duduk sini. Mama capek sayang. Nggak mau. Hai. Nah teman-teman, aku mau beli beras buat burung. Di situ ada toko buka. Soalnya Elsa sudah mulai mau makan burung dan rotinya sudah habis, jadinya aku mau beli di sini nih. Di toko kondis. Di toko kondis ini toko yang nggak pernah tutup ya, 24/7 hari buka. Nah ini kacang otak yang kita panen itu. Oke, beli beras di mana nih? Beras. Cari beras ya teman-teman ya. Cari beras. Nah di sini nih kayaknya. Beras di mana kau berada? Bukan ini. Ini beras. Hai sayang. Oh, mau beli beras buat burung sayang. Beli beras buat burung. Jangan. Ini 4 euro sayang. Jangan yang murah. Tapi biasanya kalau di sini aja. Ini beras murah. Sudah ini aja. Oke, ambil. Ya. Potato stakis apa itu? Dia itu suka pedas loh teman-teman. Anakku lanang itu. Ini lihatin mana. Erik. Ini lihat, ini pedas sekali. Lihat. Pedas dan asam. Mama gak suka pedas, tapi suka pedas, tapi gak suka asam. Aduh, nah sudah nyampe sini. Tuh Elsa di sana. Kita mau makan burungnya, soalnya sudah pada pergi kalau nggak dikasih makan ya Erik ya. Iya. Nah, beli beras. Beras di sana 180, kalau di Bonpreu cuma 1 ya beras ini. Beda 80 sen. Oke. Yo, banyak banget burungnya sayang. Elsa, Mira, Elsa. Mira. Pam. Wup. Oleh. Makan Mau, burung. Elsa? Biasanya aku bawa dari rumah. Hari ini nggak sengaja mau jalan-jalan, tapi anak-anak maunya mandek di burung-burung. Ya udah. Beginilah yang ngikutin anak-anak, yang penting bahagia. Ya, banyak banget nih, digoreng ya. Kalau di kampung digoreng ini banyak sekali nih ya Sa. Tahu Sa? Digoreng. Banyak sekali digoreng ya saya. Disambel nih terasi iki.
Digoreng sambal terasi. Nah, sekarang sudah happy nih. Ayo. Mau turun? 1, 2, 3. Nah, sekarang sudah selesai dari part mainan burung dan Ya. sekarang kita pulang mau makan siang bersama keluarga Ya. kita. Lihat Elsa jalan kaki di sini. Mana Padri ya, Bia? Oh, Padri di sana. Nih, Alek di sini. Nah, oke, yuk. Lihat anginnya kenceng banget. Awas mibur anak wedok. Aduh, awas mibur anak wedok. Dia suka sekali. Ya Allah, membeler. Nah, ayo sayang. Anakku Elsa. terbang kok. Ya, sana. Ayo. Takut terlalu kenceng. Lihat. Terlalu kenceng, benar-benar kenceng banget teman-teman. Masya Allah. Takut. Ayo. Anginnya lebih kuat dari Elsa. Allah. Benar angin benar-benar kenceng sekali ya teman-teman ya. Nah, kalian bisa bayangin sampai jalan aja kayak sulit banget. Elsa ketakutan. Elsa takut sampai melayang, hampir melayang. Ya. Sekarang kita pulang. Ini aku suka banget makan di sini. Doner kebab, ya Allah, rambut kayak genderuwo. Hujan. Bujang. Beliau dulu. Kita terakhir. Kita nunggu. Ada 2 lift. Iya, 2 lip. Angin? Takut? Elsa? Oh, iya. Mau jalan kaki sendiri? Jalan? Iya. Ya. Lihat rambutnya. Belum sayang, belum. Tadi itu nguncirnya asal-asalan ya teman-teman ya. Belum. Sudah atau belum sayang? Hah? Sudah atau belum sayang? Oh yuk. Sudah atau belum sayangku? Hah? Sudah belum? Oke, masuk. Gimana caranya? Bisa. Oke, sini. Elsa, sini. Kecil banget ini. Sini? Ayo. Elsa? Ya, Elsa. Wih. Kaki. Siapa? La. Kok malu? Kok malu? Hola mamá, ¿cómo estás? Mira, Ya, sini. Lihat udah disiapin sama mama. Wah, udah siapin semua. Besamol. Unja kilo arah. Oh, mama. Aduh. Wah, lihat udah disiapin hari ini spesial, udah siapin. Ada olive, roti. Roti. Olive, very mau olive. Cuci tangan dulu sayang. Untuk siapa? Oh, udah cuci tangan. Untuk aku. Gusti Sempra Gusti Pat. Sekarang diajak. Lihat. Mau kemana? Lihat. Oh, ada lemari sini. Tahu lemari sini Mau ada apa? sayang. Ada apa di sini? Ada bola. Ada bolanya. Ada untuk mainan. Elsa, Udah ada tahu siapa? Ada apa di tempatnya. sini? Lihat Abi ya. Lah piloto de basket, kamu hilang, tadi hilang. Oke, ditutup, lihat ditutup. Tutup, bagus. Oke, Elsa, ya lihat. sini. Oh. Wah, mama mainan di
ruang sini. Elsa, oke, ayo masuk. Jalan. Oke, mainan di sini ya, Elsa. Mainan sini, Elsa. Ya, lihat. Mainan sini. Lihat teman-teman, fotonya Abi ya. Waktu itu di Laos. Laos di dekat Thailand. Iya, dekat Thailand. Jadi kayak Asia ya. Ini 2000 berapa? 7. 2005. 2005. Oh, pas ke Vietnam, ke Laos. Hampir 20 tahun, ha? Hampir 20 tahun yang lalu. Papa Mama suka keliling dunia. Iya. Setiap tahun itu pasti 2 kali atau 3 kali keliling dunia entah kemana. Lihat pada main. Nah, lihat Mama masak spesial hari ini. Spesial dan tapi karena ada mantunya mau masak arroz Mama. Masak nasi. Lihat. Ini daging dibumbu rasanya itu kayak rendang ya, kayak rendang Indonesia. Grebek apa? Mira, saps què es fa? Així. Mira. Així i així. Va, espera. Diajarin. Posa't aquí. Ara. Xum, xum, xum. Una de petita, vols una de petita? O vols això? Pues. Cái pha cà lố cả nhiêu? Đi pha cà lố. Treo jaqueta. Sí o no? Elsa, treu jaqueta? Posa't a la cap. Així. A l'altre. Mau kemana? Abiannya diajak kemana Abiannya? Diajak kemana Abiannya? Lagi ke tempat mainan. Tuh, dibuka langsung. Pulang. Apalagi? Ah, sí. Aquesta no li agrada. Lihat, masak apa nasi sekarang. Tanpa rice cooker. Iya, nasi tanpa rice cooker. Karena masak tradisional di sini nih, Iya. di nasi. Masak nasi tradisional di sini begini ya. Elsa mana Elsa? Elsa, aku jaga Elsa. Oke. Sana aku lihat Elsa. Gimana Elsa? Elsa, sini Ambil nih. masak. Di tempat tidur papa mama. Elsa, lagi ngapain di sini? Lagi ngapain, Princess? Uyuh. Lagi ngapain? Gak mau di dalam video. Nggak mau di dalam video, teman-teman. Caca. Elsa, cium jauh gimana, sayang? Wah. Nggak mau. Oh. Sendiri. Lihat. 6. Sendiri. Mau sendiri. Karpe dewi. Pikano nama. Pika mama. Erik ya benar-benar lidah-lidah Indonesia. Makan itu kalau aku bikin sambal dia nyolet sambelnya loh teman-teman. Erik, tapi enak sedikit. Bentar. Kemarin kayak nggak enak, sekarang enak. Ini kentang tapi pedes banget, kayak makaroni gitu rasanya. Daging yang udah direbus 2 jam sekarang diiris-iris. Wow. Mantep, ini menu spesial. Iya. Iya. Tuh 2 jam teman-teman. Mantep. I think it's no. Stabe aja.
Lihat, katanya papa nggak bisa ditinggal semenit aja udah naik kursi katanya tadi. Nah, lihat mama masih muda. Suami sama adiknya Papa Ramon. Mama juga masih muda sama papa. Lihat papa. Ini kayak Erik. Kayak Erik. Ini papa semuanya dari kecil. Lihat kayak Erik, kayak Mas Erik. Aku kayak Erik. Iya. Mudanya mama cantik sekali. Mama Ismolku apa tuh mama? Nah sekarang sebelum kita makan langsung aja dari sini ya sayang ya. Dari sini lebih gampang. Lebih gampang. Piring dan ambil piring Ke sana. ke meja. Oke, lebih gampang. Nah, satu kecil untuk Alex. Iya. Oke, si mama. Nanti nambah lagi. Gak ada mana ada mes. Oke, dan nasi kayak gini ya tradisinya sini. Aranya Bro. Soalnya makan itu udah banyak banget makan apa pika-pikanya tadi. Takutnya nggak habis. Nah, sekarang makan. Selamat makan semua. Makasih, enak sekali. Rendang Katalan di sini ya. Iya, rendang Ini Katalan. Rendang ala mama. Rendang ala mama Ala mama. Terus kemudian rendang dah. Rendangnya selalu menjaga karena stufada sih. Kalian. Lihat. Makan, nyoba. Aku pakai ini, teman-teman. Siapa nyoba dulu? Erik, Mama. kamu nyoba? Kayak tadi? Sebentar. Tabono. Aku pakai ini sayang. Enak ya? Enak sekali. Enak. Mama ngerti. Mama ngerti enak. Iya, sini. Lihat. Pakai bon cabe. Bon cabe. Wah. Oke, nah begini ya. Gimana Erik? Sebentar. Erik, kayak tadi? Panas? Enak, panas ha? Enak. Banyak panas tapi enak. Panas tapi enak. Oke, kamu nyoba. Enak. Enak ya. Oke, makan. Oke, sekarang kita makan dulu ya teman-teman ya. Sampai nambah 2 kali. 2 kali Ya, ini. aku suka sekali karena ini aku selalu makan ini waktu aku kecil. Mama selalu masak. Ini. Aku ingat waktu aku kecil. Iya. Kayak kamu, kayak mamamu masak untuk kamu. Iya. Nah. Satu-satu. Istriku tercinta, surprise. Ini yang ketiga kali. Yang ketiga, karena ingat aku waktu aku kecil. Kalau mama masak, Pasti enak. nah, ya kayak kamu di Indonesia aku ingat. Kalau mamamu masak untuk kamu, Enak sekali. enak. Kan apa yang dilakukan Elsa? No, Apa aja. Kita nggak tahu kayak gini. Aduh, Elsa. Iya. Inilah Elsa. Ya está, y no lo abro y medio. tirar al sofá. Teman tadi lupa ya nggak bikin video. Saking kita Ya, enjoy. sibuk sekali sama Ngoper-ngoper Elsa. Elsa. Ya, dan lupa. Tapi hari ini enak sekali. Iya. Aku ingat waktu aku kecil makan masak untuk aku. Ya, enak. Iya, Nikmati banyak. Ya. Oke, nah Erik Alex di tempat Mama, Tinggal di sana ya, banyak suka Dan- sekali. Elsa di sini. Elsa di sini, Masya lihat, Allah lihat. rupane. Amburadul makan. Amburadul lihat. Oke, sampai ketemu aja di next video. Tapi jangan lupa like, comment, dan subscribe. Love you all dan bye-bye. Terima kasih buat semuanya. Stories, I'm a fool for your love.